everyone, welcome back. Still no questions? If not, then we'll continue on. Equal and unequal comparisons គឺថ្ងៃយើងមាន rule ខ្លះៗទៀតដែលជួយយើងក្នុងការធ្វើ comparison វាមិនឆ្ងាយគ្នាពីពពួក equal ឬក៏ unequal comparison ទេវាគ្រាន់តែជា another structure ដែល include ហ្នឹងហើយដូចអានេះចឹងគឺវាតាក់ទងជាមួយនឹង number comparing តាក់ទងជាមួយនឹង number គេហៅថា multiple number comparatives អូខេចឹង number multiple របស់យើងហ្នឹងដែលយើងអាចប្រើបានគឺវាមានអាចនឹងយើងអាចនឹងប្រើ half យើងអាចប្រើ twice 3 times 4 times etc តទៀតអាចនឹង5អាចនឹង6 7ទៅតាមនឹងទៀតទៅតាមអ្វីដែលយើងចង់ដាក់ទៅតាម number ចំនួនដែលយើងចង់ដាក់អូខេ so rule របស់យើងព្រិចត្រង់ពេកហើយ rule របស់យើងមាន subject យើងមាន verb បន្ទាប់មកយើង include number multiple របស់យើងណាចូលដាក់ highlight ទៅសួរគ្នាយើងមើលអា number multiple ហ្នឹងដែលយើងវាមាន example ប្រហែលហ្នឹង and then plus s plus much ឬក៏ many ពីមួយហ្នឹងដែលយើងដឹងស្រាប់ហើយ much គឺគេប្រើសម្រាប់ uncountable noun many សម្រាប់ជាមួយនឹង countable noun okay and then plus noun plus as and then last but not least we put noun pronoun ឬក៏ clause នៅពីក្រោយយើងអញ្ចឹងដើម្បីស្រួលចូលដាក់ខាងក្រោមនេះដាក់ note តិចទៅ much used with uncountable nouns ដល់ពេល many countable nouns អូខេចឹង much ជាមួយនឹង uncountable nouns many ជាមួយនឹង countable nouns for example រងគ្នាយើងត zoom តាមkalauវាបាត់ rule for example my phone cost twice as much money as tapes ចឹងយើងមើល rule យើងសារថ្មីមាន subject មាន verb ហ្នឹងហើយយើងមាន subject របស់យើង my phone ហ្នឹង cost គឺជា verb twice វាគឺជា multiple number ដែលយើង include ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើង add as ហើយដោយសារតែអីដោយសារតែ noun របស់យើងហ្នឹងវាគឺជា uncountable noun which is why we use much យើងប្រើ much as much money as tapes and កន្លែង tapes ហ្នឹង I know that some of you might already know this but I will just write it anyway tape ហ្នឹងគឺតំណាងឲ្យtapes phone គាត់គេទៅសេកាត់ណា tapes ហ្នឹងគឺស្មើនឹង tapes phone អញ្ចឹងគឺគេប្រៀបធៀបអីគេប្រៀបធៀបជាមួយនឹងទូរស័ព្ទខ្ញុំជាមួយនឹងទូរស័ព្ទរបស់ tape twice as much គឺវាគុណនឹង2ហ្នឹងហើយ twice as much money as tapes number 2 Fred ate 3 times as many oysters as Barry so we are applying the same rule the same form
ដំបូងយើងត្រូវការ subject and then អានេះ verb របស់យើង verb របស់យើងបន្ទាប់មក 3 times អាហ្នឹងគឺជា number multiple របស់យើងចង់ដាក់អីក៏ដាក់ទៅដាក់4 time 6 time អីក៏ដាក់ទៅ as how many យើងមើល noun របស់យើង noun របស់យើងវាគឺជាពពួក countable noun យើងអាចរាប់បានណាអញ្ចឹងទៅយើងដាក់ហ្នឹងហើយយើងដាក់ many highlight ទៅកុំឲ្យនេះ as many oysters as Barry as Barry ហ្នឹងតែបើយើងដាក់ពេញយើងដាក់ចេះក៏បាន as Barry did យើងដាក់ថែម did ក៏បានបើមិនចឹងទេយើងដាក់ចេះក៏បាន as Barry ate តែចឹងក៏បានតែសារយើងប្រៀបធៀបឲ្យគេយើងប្រៀបធៀប action ប្រៀបធៀប action របស់ Fred ហើយនិង Barry ប្រៀបធៀប clause ជាមួយនឹង clause អូខេតែយើងដាក់ term Barry ក៏បានដែរដាក់ Barry វាសារវាតំណាងឲ្យ Barry did ឬក៏ Barry ate ហ្នឹងហើយ Number 3 Jerry has half as many records as I had last year អានេះវាហ្នឹងហើយវាអានោះដូចមក full sentence ចឹងហ្មង Jerry subject has verb ហ្នឹងហើយ half របស់យើងវាគឺជា number multiple របស់យើង as many records record ហ្នឹងគឺយើងអាចរាប់បានវាគឺជា countable noun អញ្ចឹងទៅយើងប្រើ many as I had last year អាហ្នឹងវាគឺជាអីជា clause មួយ clause មួយយើងប្រៀបធៀបអីគេយើងប្រៀបធៀប clause ជាមួយនឹង clause អូខេបើយើងដាក់ថា as I អាហ្នឹងក៏ត្រូវបើយើងដាក់ as I did អាហ្នឹងក៏ត្រូវបើយើងចង់ទៅសេពេញយើងថាអូខ្ញុំចង់ទៅសេពេញចង់បញ្ជាក់ឲ្យគេហ្មងថា I had last year ឬក៏ធម្មតា I had ក៏បានហ្នឹងហើយតែអញ្ចឹងក៏បាននេះហ្នឹងហើយយើងនឹងយើងត្រូវមានគេមាន note ឲ្យយើងមើលយើងត្រូវចាំថា it is incorrect បើសិនជាយើងប្រើ more than យើងដាក់ចំនួនហើយយើងដាក់ number multiple របស់យើងហើយយើងទៅដាក់អីគេទៅដាក់ more than ទៅដាក់ more than ហ្នឹងគឺវាអត់ត្រឹមត្រូវទេវាអត់ត្រឹមត្រូវទៅតាមទម្រង់របស់គេទេអូខេយើង so you cannot put twice more than or 3 times more than អញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍បើយើងនិយាយថា my phone cost twice more than tapes អាហ្នឹងគឺវាអត់ត្រូវទេអត់ត្រូវទម្រង់ទេអូខេហ្នឹងហើយមានតែប៉ុណ្្នឹងសម្រាប់multiple number comparative របស់យើងគឺវាមាន rule តែប៉ុណ្្នឹងទេដែលអាចឲ្យយើងចំណាំ Any question មានសំណួរចង់សួរអីឲ្យហើយអត់តើតោះជាមួយនឹងយើងប្រើ number ប្រៀបធៀបហ្នឹងហើយ If not I will not hesitate to continue because I believe that all of you are very smart already គ្រាន់តែដូចមកហ្នឹងមករំលឹកចឹង and last one ហ្នឹងហើយចុងក្រោយរបស់យើងមាន double comparative អាហ្នឹងដូចជា extension មួយចឹងវាគឺជា extension មួយរបស់ equal ឬក៏ unequal comparison ណាហ្នឹងហើយ These sentences begin with a comparative construction and the second clause must also begin with a comparative ចឹងបានន័យថាក្នុង double comparative sentence ណាគឺ sentence ទី1ឬក៏ clause ទី1ហ្នឹងគឺវាចាប់ផ្ដើមជាមួយនឹង comparative
ទម្រង់ comparative ហើយនៅ clause ទី2របស់យើងហ្នឹងគឺក៏វាត្រូវតែមានអីត្រូវតែមានឬក៏ begin with comparative ដែរអញ្ចឹងពីរហ្នឹង comparative ដូចគ្នា rule របស់យើងអាចមើលបានយើងមាន the plus comparative ហ្នឹងហើយដូចគេដាក់ឲ្យយើងអញ្ចឹងត្រូវ include comparative construction plus subject plus verb plus the plus comparative plus subject plus verb អញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែនៅចន្លោះហ្នឹងវាអាចនឹងមាន comma ហ្នឹងហើយ comma វាមាន comma នៅចន្លោះហ្នឹងអញ្ចឹងមកនេះគឺជាមួយ clause មួយ clause យើងដែលត្រូវមាន comparative construction ដែរហើយនៅពីខាងក្រោយ the second clause ហ្នឹងគឺវាត្រូវតែជា comparative ដែរ I think the example will enlighten us more for example ទី1 the hotter the weather is the more miserable I feel អញ្ចឹងយើងមើល the នេះយើងមាន the តាមហ្នឹង hotter នេះវាគឺជា comparative form adjective បូកជាមួយនឹង er ហ្នឹងហើយវាគឺជា comparative form the weather ហ្នឹងគឺជា subject របស់យើងហើយ is ហ្នឹងគឺជា verb របស់យើងនេះយើងដាក់ comma មួយទៅយើងដាក់ comma នៅចន្លោះហ្នឹងទៅហើយមួយទៀតយើងមាន the ហ្នឹងហើយ the ហើយបន្ទាប់មក comparative ត្រូវការ comparative មួយទៀតអញ្ចឹង comparative លើនេះគឺ choose more miserable ហ្នឹងហើយ miserable យើងវាច្រើន syllable ពេកអញ្ចឹងទៅត្រូវដាក់ more ឬក៏ less អីចឹងណាតែហ្នឹងហើយយើងដាក់ more I feel good subject ហើយនិង verb ហ្នឹងហើយយើងមាន subject ហើយយើងមាន verb របស់យើងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយយើងមើលមក clause គឺត្រូវមានមក comparative clause មួយទៀតក៏មាន comparative ដែរបកប្រែមកគឺថាអាកាសធាតុកាន់តែក្តៅខ្ញុំកាន់តែមានអារម្មណ៍ miserable មានអារម្មណ៍ពិបាកហ្នឹងហើយ the hotter the weather is the more miserable I feel ចឹងយើងមើល sentence ទី2វាស្រដៀងគ្នាដែរទេ the more he rowed the boat the farther away he got ចឹងយើងមើលយើងសង្កេតមើល clause ទី1យើងសិនថាវាមាន comparative អត់វាមាន comparative របស់យើងនៅនេះឈប់ឈរ highlight សិនឲ្យគ្នាយើងស៊ូមមើលជាងនេះ comparative របស់យើងហើយ more អា more ខំបាត់ហើយ more នេះ road នេះ the more he rode នេះយើងចាំថាពេលហ្នឹងអាកន្លែងយើងប្រើ comparative ហ្នឹងយើងអាចប្រើបើមិន adjective ទេក៏ adverb ដែរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដោយសារតែឈរប្រើដោយសារតែវាជានេះ road ហ្នឹងវាគឺជា verb យើងមាន verb យើងនៅក្នុងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅយើងប្រើ more ហ្នឹងគឺវាជា adverb មួយដែរវាអាចជា adverb ហ្នឹងហើយយើងប្រើទៅយើងប្រើដាក់ adverb យើងទៅ the more he rode the boat the farther away he got អាកន្លែង adverb ហ្នឹងវាលក្ខណៈ comparative ណា more or less ចឹងណាគឺវា modify ឲ្យអា action របស់យើងហ្នឹងណាហ្នឹងហើយ the farther away he got farther ហ្នឹងវាគឺជា adjective far វាគឺជា adjective អញ្ចឹងយើងចង់ប្រើវាយើងដាក់ er យើងដាក់ farther អូខេNumber 3 the less she slept the more irritable she became less នេះ the less she slept less ហ្នឹងក៏វាតកតងជាមួយនឹង comparative ហ្នឹងហើយ she slept យើងមាន subject ហើយមាន verb អានេះបែក highlight ទេមានអារម្មណ៍ថាបើយើង highlight គឺវា
ច្រឡំជាមួយនឹងពពួក comparative ចឹងទៅបាច់ highlight ទេហ្នឹងហើយយើងមាន subject យើងមាន verb ហើយបន្តមកយើងមាន the អីហើយ the more irritable នេះ comparative មួយទៀត she became គាត់ដេកហើយទៅតិចគាត់មានអារម្មណ៍មួម៉ៅលើដើមគាត់កាន់តែមួម៉ៅ Number 4, the more depressing the story is, the less we want to read. នេះ comparative របស់យើង The more depressing the story is, the less we want to read. ហ្នឹងហើយសម្រាប់double comparative របស់យើងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹង rule របស់វា Any question? Before we move on to exercise.ចាំថាយើងត្រូវ add comparative មួយ class ទៅមួយ class ត្រូវមានពពួក comparative ចូលក្នុងហ្នឹង comparative យើងអាចនឹងជា adverb ឬក៏ជា adjective ហ្នឹងហើយ Any question? If you don't have any question, you can just notify me by giving a thumbs up or anything so that we can continue to exercise. Okay, so since there's no question for now, I believe we can move on to our exercise. We have 15 questions, and don't worry, I will give you time to think about it. So I will give you like 10 minutes. 10 minutes to 10 to 15 minutes to think about the exercise in the lesson note. You can find it in the lesson note right under the lesson, or I can just screenshot the exercise and send it to you. Okay? So you have some time to think about the exercise until we correct it later on.សម្រាប់អ្នក access lesson note file អត់ទាន់បានឬក៏ថា have trouble finding the file ឆើបាន send ជា picture ឲ្យហើយអញ្ចឹងអត់អីទេ Yes, you can just look through the screenshot. I think we will correct the exercise, or we'll discuss the answer at 7:40 or 7:45. Yeah, I think it's 7:45. Okay, so it's time. Oh, មានអ្នកទម្លាក់ answer ហើយស្រាប់និរាសា
Okay, so shall we discuss the answer together? Let's start with number 1. The violinist performed the difficult piece the conductor had requested. So, Nerissa chose C. Okay. Mình đã xem kịch trong đây hết rồi có kịch ý xí. If you have the answer, you can just text in the messages. Just drop it in the text messages. Mình là cái cấp C này. So yeah, the answer is C. Correct. The violinist performed the difficult piece as skillfully as the conductor had requested. អានោះវាតកតងជាមួយនឹង equal request equal comparison ហ្នឹងហើយយើង skillfully អាហ្នឹងគឺជា adverb របស់យើងឯងតែ modify ឲ្យ perform ឯង Okay, moving on. Wow, another one dropped the whole answer too. Said, okay. Yeah, good job. Number 2, the old trail was much. Okay, so Seth chose B. Nerissa also chose B. Anyone have any other answer? I mean, I can look for ChatGPT này. I believe that you don't use it because I believe that you are really smart already. So yeah, the answer is B. The old trail was much rougher than the new paved path. And then we told it all an equal comparison, yeah. We mean then, ហ្នឹងហើយ rougher comparative របស់យើងហ្នឹងយើងអត់ដាក់ more rough អីទេ And number 3, the current climate change issue is okay, so we've got មានដាក់ C and yeah មានដាក់ C មានតែគេគិតអីផ្សេងអត់ other than letter C មានតែគេដាក់ B មានតែគេដាក់ A អត់ Okay, បើអត់ទេ Yeah, the correct answer is letter C. It's more dangerous than the political conflict. Yeah, it is an unequal comparison. And comparative យើង more dangerous. Number 4, his apartment is Okay, គ្នាយើងដាក់អីគេមានអ្នកដាក់ B មានអ្នកដាក់ B, yeah, B មានអ្នកគេដាក់អីគេផ្សេងអត់បើអត់ទេហ្នឹងហើយត្រឹមត្រូវ B. His apartment is not as big as mine, so he pays a lower rent. ចឹងអាហ្នឹងក៏វាតកតងជាមួយនឹង unequal comparison ដែរ form វាដូចទៅនឹង equal comparison ចឹងប៉ុន្តែវាមាន not នេះចឹងគឺវាធ្វើអត្ថន័យយើងផ្លាស់ប្ដូរចេញមកវាអត់ស្មើភាពគ្នាទេ Number 5. Despite his recent injury, the athlete performed. He did in the qualifying round. Okay, number 5. And that B. Oh, Nerissa put D. Okay. Okay, so we have B and we have D. So which one? As bad as. And then better than.
Everyone, can you help decide which one? Is it B or is it D? B for boy or D for dog? D. Yes? D. I think that. Hold on, I have trouble hearing you. Let me adjust the volume. Please, can you say it again? D. Okay. Okay, mình đã cất D. So um, unfortunately, the answer is B. Yeah. I mean, I can understand why some of you might choose D. Yeah. D វាត្រូវទម្រង់ហើយវាមិនខុសទម្រង់ទេវាត្រូវទម្រង់ហើយ but um the problem is អត្ថន័យរបស់វាអ្នកយើងមើលអត្ថន័យពេលខ្លះយើងមើល grammar ត្រូវហើយតែមិនប្រកាសថាវាត្រឹមត្រូវ 100% ទេគឺយើងត្រូវមើល context របស់ sentence ហ្នឹងណា despite his recent injury the athlete performed ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅមានតែដាក់ better than ទេបើយើងដាក់ as bad as គឺវាបកមកនេះថាចេះថាទោះបីជាគាត់មាន injury ក៏ដោយក៏គាត់ perform បានល្អជាងមុនដែរអាហ្នឹងបើគេបកគឺគេបកបានន័យអញ្ចឹងណាតែបើយើងដាក់ as bad as គឺដូចអត្ថន័យហ្នឹងគឺវាដូចអត់ change អញ្ចឹងដូចគេនិយាយចេញមកនិយាយអាក្បាលដំបូងហ្នឹងចេញមកគឺអត់ន័យហ្មងបើអូម៉ាថាបើយើងបើគេដូរដាក់ចេះបើគេដូរដាក់ថា because of his recent injury ហ្នឹងហើយយើងអាចដាក់ as bad as ក៏បានដែរយើងអាចដាក់អា D ហ្នឹងបាន the athlete performed as bad as he did in the qualifying round តែដោយសារនេះដោយសារ clear មួយនេះគឺវា change the whole sentence the whole meaning ហ្នឹងហ្មងអូខេចឹងបន្ទាប់ពីយើងមើលតាម rule តាម structure អីហើយយើងអាចមើលថាអូនៅក្នុង sentence យើង context វាគឺវាតម្រូវការអីគេវាចង់បានអីគេពីយើងអូខេ so number 6 the new machine processes for អីគេអានេះចូលដល់អីគេ multiple number ហើយ number 6 number 6 Mina choose C oh Nirisa chose A so is it A or C times as much ឬក៏ times as many អឺ okay so បញ្ញា she agree that it is C yes the answer is correct it's C មីហ្នឹងមានអ្នកដាក់ A yeah I believe it was Nirisa who thought it was A but it's okay because I can tell like the confusion yeah we don't use much here because of the noun widgets yeah it is a countable noun so that's why we use many so countable noun okay number 7 the price of gasoline goes up people drive okay so minute that D minute that A so is it A or D minute agree D oh someone raised their hand Noret ran Noret ran Noret D okay yeah that's correct D good job yeah it's D that makes me that makes me glad that a lot of you guys understand it and yeah mean that A the higher the price of gasoline goes up the more people drive អឺវាហ្នឹងហើយមានអ្នកគិតថា A ក៏វាថា like ហ្នឹងហើយ
I cannot blame you for that because បើតាមទម្រង់ structure វាហ្នឹងហើយit seems grammatically correct but actually យើងហ្នឹងហើយដូចឆើនិយាយមុនហ្នឹងចឹងគឺយើងត្រូវសង្កេតមើលអត្ថន័យរបស់វាយើងមើលនេះបើសិនជានេះ the higher អូមកថាតម្លៃ gasoline ហ្នឹងវាហត់តែឡើងលើវាហត់តែថ្លៃធ្វើឲ្យបានធ្វើឲ្យមនុស្សហ្នឹងវាលែងចង់វាចង់ drive ឬក៏ជិះអញ្ចឹងហ្នឹងហើយតម្លៃវាឡើងកាន់តែថ្លៃធ្វើឲ្យមនុស្សហ្នឹងវាជិះកាន់តែតិច so that's why we use ហ្នឹងហើយ the fewer people drive okay and number 8 the solar farm generated twice mình đã C yeah mình đã C is everyone thinking the same thing is it C as much energy as the wind turbines last month okay we have someone who agrees also oh mình đã cất Bមួយទៀត okay so the answer is C yeah generate twice as much energy ហ្នឹងហើយយើងប្រើ much ដោយសារតែនេះ uncountable noun it's not B because twice time ហ្នឹងហើយយើងនិយាយថាពេលយើងដាក់ twice អូមកយើងដាក់ twice times វាអត់ត្រូវទេដោយសារ twice ហ្នឹងគឺវាស្មើនឹងពាក្យ two times អញ្ចឹងទៅយើងអត់អាចដាក់ថែមពាក្យ time បានអញ្ចឹងទេអូខេហ្នឹងហើយបើយើងដាក់ three អូមកថាហ្នឹងបើវា three យើងអាចដាក់ three times តែនេះ twice ហ្នឹងមិនន័យថា two times បាត់ហើយអូខេអញ្ចឹងទៅបើយើងដាក់ទៅវាជាន់គ្នាទៀត Number 9 the town budget allocates half security funds the capital city does okay number 9 mình đã C mình đã yeah C everyone else agrees do you agree it's C yeah the correct answer is C half as much security funds as the capital ហ្នឹងហើយយើងប្រើ much ដោយសារ security fund វាមាន S វាមានអីចឹងមែនប៉ុន្តែវា uncountable noun yeah it is uncountable noun យើងមិនអាចរាប់បានទេយើងឃើញ S ឃើញអីហ្នឹងឃើញគេដាក់ចឹង plural មែន yeah but it doesn't mean it can be count number 10 the weather gets the mood of the tourist becomes number 10 the 10 minute C មានអ្នកគិតអីគេផ្សេងទៀតអត់ color មានអ្នកដាក់ B អ្នកចង់ដាក់ B ចឹងទៅឬក៏អ្នកដាក់ D ចឹងទៅ I mean yeah it's correct it is C ត្រឹមត្រូវ the worse the weather gets the worse the mood of the tourist becomes អាកាសធាតុកាន់តែអាក្រក់ធ្វើឲ្យអារម្មណ៍របស់អ្នកទៅទេសចរហ្នឹងរត់តែអាក្រក់តាមហ្នឹងហើយ and យើងអត់ប្រើ better ឬក៏ bad ទេដោយសារ bad comparative form របស់វាទៅជា bad worse ហើយនិង worst ហ្នឹងហើយ 11 time a speaker is given details they can provide okay 11 what is 11 we have C and we have C don't accidentally put a lot of C in there អត់មានណាគេដាក់ចម្លើយផ្សេងណាបើអត់ទេហ្នឹងហើយត្រឹមត្រូវ if everyone agrees it's correct it is C the more time a speaker is given the more details they can provide
but the less ក៏ប៉ុត less បើលុបអាពាក្យ much នឹងចេញត្រូវបាត់ទេនេះយើងចាំមកquestion multiple choice question ណាបើមិនខ្វះទេក៏លើសអីចឹងដែរមិនខ្វះក៏លើសដែរអាខហ្នឹងបើមិនខ្វះពេកបើវាមិនខ្វះខ្លាំងពេកទេក៏វាលើសពេកអីចឹងដែរ Number 12 in an interview it is important to speak as possible. Number 12 mình đặt A, okay. Mình đặt A, yeah. Does everyone agree it's A? Okay, so to not waste your time, đo mong 7 hỏi, so I'm just, yeah. Thank you, Mr. Hay. It is A, yeah. As clearly as possible. Các bạn đi thử mình ask một chút nữa. It's my own fault, sorry. 13. An elephant typically weighs 13. A, mình đã đặt A, ok, mình đã đặt A. Mình đã đặt A xây tới đó. Bỏ ở tết trong trời. It's A, twice as much as a hippopotamus. Anh nói viết cái chữ multiple, viết tệ tông cho mình là multiple number, là ngay twice as much as a hippopotamus. 14. The antique clock's chime was much the modern digital alarm. 14. Okay, mình đặt A, mình đặt A. Yeah, I think that's correct. That's it. បើអ្នកផ្សេងគិតដូចគ្នាដែរគឺត្រឹមត្រូវ it's A louder than វាធម្មតា louder វា comparative វា unequal comparative ហើយនេះមានពាក្យ much អា much ហ្នឹងគ្រាន់ហ្នឹងហើយវាគ្រាន់សកត់ខ្លាំងថែមសកត់ខ្លាំងថែមពាក្យ louder than ហ្នឹងហើយអូខេចុងក្រោយ The rookie pitcher threw the baseball ចុងក្រោយគ្នាយើងមានអ្នកគិត C មានអ្នកគិតអីគេផ្សេងទៀតអត់ threw the baseball the veteran ace បើអត់មានណាគេ deny it is C ទេ yeah it is correct it is C as hard as the veteran ace ហ្នឹងហើយវា equal comparison and that's it that's the end of our lesson today thank you everyone for participating you all did a very good job with the exercise so sad oh my god sorry if it made you sloth Risa I think you all did very good with the exercise it means that you understand the lesson quite well and I'm really happy for that yeah ចឹងបើអត់មានណាគេមានចម្ងល់អីទេ yes you can leave and for the homework I will send it later on